ONG Vivre Mieux, Dameur Habitat. On y va. C'est pas tout ce que tu vois dans la vie que tu dois manger. Il y a des couleurs de vêtements que tu ne dois pas porter. Je dis, il y a des nourritures dans la vie que tu ne dois pas manger. Jamais. Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó nyɔ̌nuzǎngbe, azǎn 27gɔ́ ɖo alǔnsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, planète e ylɔ́ Saturne, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, nǔkíko, awǎjijɛ ná tíin ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jló ninɔmɛ towe ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí towe ɔ́, a nǎ kpé ɖo égbé sín azǎn gbe. Taɖagbe ɔ́ ka ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun ɔ́ nyí ɖɔ jló akwɛ́zínzán towe ɔ́, a nǐ lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có nyi zǐnzán. Planète e ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn, ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú we. Azɔ̌ towe sín ali jí ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin nú we. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, è ma ɖɔ dandan nú lě ɔ́ nǎ fó, dandan nú lě nǎ bló ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖɔ è ma bló mɔ̌ ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 8gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, é ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jló égbé ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú émí alo mɛ e ná nyí asi nú émí ɔ́, émí ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Có mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun ɔ́ nyí ɖɔ jló azɔ̌ towe mɛ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, má nyí mɔ̌ ǎ a nǎ hɛn nǔ gblé, alo a ma nyɔ́ bló ǎ, a nǎ mɔ ɖɔ jló vɛ̌dó nǔ towe ná zɔ́n bɔ nǔ gěgé tíin bɔ a nǎ jó dó ɖo azɔ̌ ɔ́ kɔn. Bɔ wěkwín a ka ná zán bɔ taɖagbe ná tíin nú we ɔ́, é wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jló mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́ ní tíin ɖo midɛɛ kpó asú mitɔn kpó tɛ́ntin. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we ɖɔ planète gěgé tíin bó ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú we ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. Planète Mars ɔ́, éyɛ́ ná dɔn we bɔ akwɛ́zínzán ɔ́, a nǎ zán hú ɖě e ɖo así towe ɔ́. È ma ka ɖo mɔ̌ bló, è ka ɖo mɔ̌ bló wɛ ɔ́, axɔ́ mɛ è ka nɔ bló, è nɔ byɔ́. Hǔn a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ kpódó nǔ e a ja xixɔ égbé lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló nukɔnyiyi ɖé kún ɖe dín ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ó, xomɛsinsin ná ɖe, a nǎ tunwun ɖɔ jí émí ná ɖo acéjí, bó ma nyɔ́ bló ǎ, a nǎ hɛn nǔ gblé, a nǎ hɛn nǔ gblé ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 4gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ jló émí ná gɔ́ alɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, é kún ná hán ɖo mi tɛ́ntin ó. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ jló mi ní tunwun kpowun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́ gěgé ná nyí wiwa. Mi ka ná tunwun ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́, ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi. Mi ma nyɔ́ bló ǎ, è nǎ xo mi ɖu. Mɛ xo ɖu ɔ́ nyí ɖɔ tɛ́? Nǔ e ma tíin ǎ, è nǎ ɖɔ é tíin bó ná yí akwɛ́ ɖo mi sí. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú mɛ mi ná sɔ́ akwɛ́ jó ná égbé lɛ́ɛ bǐ xwíí. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Vénus ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jló nǔkíko mɛ mi ná ɖe, bɔ nǔkíko ɔ́ é ná zɔ́n bɔ azɔ̌ ɔ́ é ná sɛkpɔ́ mi, azɔ̌ é ná zɔ́n bɔ è nǎ xɔ nǔ ɖo mi gɔ́n. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú nǔkíko ɔ́ ní ɖo nu mitɔn kpá. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 3gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo kinnikínní nyi wɛ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú suúlu ɔ́ ní kpé we ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ hwɛ kpó asú towe kpó alo hwɛ kpó asi towe kpó ɔ́, mi ná ɖo xó vovo ɖɔ wɛ, mi ná ɖo nǔ vovo ɖɔ wɛ ɖó étɛ́ wútu? Akwɛ́ wútu. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jló a nǐ tunwun ɖɔ jló égbé sín azǎn gbe ɔ́, xó ɖěbǔ ɖé ná wá, hwɛ ní sɔ́ ayi bó dó gbɔ xó mɔ̌kɔtɔn ná. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jló a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn kpó hwɛ kpó ɔ́, dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ ɔ́, mi ná yi fí lǐnlín ɖo wǎnyíyí mitɔn mɛ. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ taɖagbe ná tíin nú we. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jló nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná sɔ́ ɖó te ɔ́, bó ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, ɖagbe ná tíin ɖo nǔ ɔ́ jí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí, bó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jló nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, é tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jló gblagbla ninɔ ɔ́, é kún nyí ná zɔ́n bɔ mɛ ná nyí asú nú we alo asi nú we a nǎ mɔ ó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jló é ka ma tlɛ lɛ́ vɔ́ nyɔ́ bló ǎ, mɛ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, é wɛ a nǎ jɛ wǎn yí ná jí. Bó ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ jló émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Économie ɔ́, mi ná bló gěgé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi ka ná tunwun ɖɔ jló mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú mɛ ma sí ɔ́ ní ma byɔ́ gbɛzán mitɔn mɛ, bɔ mi ná kpɔ́n nukúnmɛ nú mɛ e nyí gǎn mitɔn, mɛ e ɖo nukɔn nú mi ɖo azɔ̌ mɛ ó. È ɖɔ jló wěkwín e mi ná zán bɔ taɖagbe ná tíin nú mi ɔ́, é wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí nǔdágan, bó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ ɔ́, planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná hɛn kɔndókpɔ́, nǔkíko wá nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, planète Saturne ɖokpó ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú we bɔ mɛ e ná nyí towe ɔ́ a nǎ kpé. Planète Pluton éyɛ́ ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, émí ná ná we ta ɖagbe. Ta ɖagbe e ka ná ná we ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínkan towe ná jínjɔ́n ayǐ. A nǐ ka bló dɛ̌dɛ̌ kpó xomɛsinsin kpó, ɖó xomɛsin ɔ́ ná zɔ́n bɔ azɔ̌ towe mɛ ɔ́, nǔ gěgé ná tíin bɔ a nǎ bló gbɔ. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnkéklě lɛ́ɛ, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nǔkíko tín nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɖo égbé. Có mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí ɖó nǔxókpɔ́n towe ɔ́, hwɛ ní gbɔn nǔxókpɔ́n. Mɛɖé sín nu jɛ towe jí, hwɛ ní sɛkpɔ́ mɛ ɔ́ bó ɖɔ n'i. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mi. Amɔ̌ ní mi suivre linlin mitɔn, nǔ e wá tamɛ nú mi ɔ́, mi suivre nǔ mɔ̌kɔtɔn ján wɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí nukɔnyiyi ná tín nú mi ɖo akwɛ́zínzán sín ali jí. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí nǔ gěgé ná tín bɔ mi ná kpé wú bó ná si bló ǎ, ní ma ka nyí nǔ bó vɛ́ wǔ nú mi ó. Wěkwín e mi ná zán é wɛ nyí wěkwín 3gɔ́ ɔ́. Mǐ sɔ́ nǔ sín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná wá mi mɛ e nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ gɔ́n, bó ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ ko ɖó asú alǒ mi mɛ ko ɖó asi ɔ́, planète Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó xomɛsin ɖěbǔ ɖe ɔ́, mi ná mɔ solution nú xomɛsinsin énɛ́ ɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ fífá ná wá hwɛndo mitɔn mɛ. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí mɛ we sín nǔ wɛ ná jɛ towe jí bɔ mɛ ɖě a zě ɖ'é mɛ ɔ́, a kún ka sɔ́ ná wá tunwun ó. Cóbó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ylɔ́ ɖiɖɔ jí ɖó émí ná zɔ́n bɔ akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, é wɛ a nǎ nyí zǐnzántɔ́. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun kpowun ɖɔ jí sɔ yí e ná hɔ́n ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ná tín bɔ mi ná bló ɔ́, mi ní lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có bló nǔ ɔ́. Nǔ cikɔ ɔ́ ka ná sukpɔ́ nú mi, amɔ̌ mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí azɔ̌ mitɔn ɔ́, nukɔnyiyi ná tín ɖ'é kɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí nɔ lɔ, hwɛ mɛ e nyí yɛhwezogbannɔ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é tín ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Nǔkíko awǎjijɛ ɔ́ ná tín bɔ gbejínínɔ nú asú mɛtɔn alǒ asi mɛtɔn ɔ́, mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mi ná lɛ́ ɖe afɔ tɔn ɖo égbé. Bó ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí ɖó a nǐ ma ɖó nukún nǔɖěbǔ ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwesivɔ́ ɖésú ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ akwɛ́zínkan mitɔn é ná jínjɔ́n ayǐ, bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ jí mi mɛ e ba blá yi tomɛ, mi mɛ e ba blá bló nǔɖé, mi mɛ e ba blá bló sport ɔ́, é ɖɔ égbé sín azǎn gbe kún nylá nú mi ɖěbǔ ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mǐ ná wá mi mɛ e nyí Verseau lɛ́ɛ gɔ́n, bó ɖɔ ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo xwe kpó xwenu mitɔn ɖu wɛ din lɛ́ɛ, mɛ e ji bɛ́ sín 21 janvier wá yi 19 février wɛ Verseau nyí wɛ. Planète Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ɔ́ ná tín nú mi ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jí planète Vénus ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú we bɔ mɛ ná nyí asú nú we a nǎ kpé. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ e mi ja bǐbló gbé, bó ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó suúlu ɔ́ ní kpé mi. Suúlu ɔ́ ka kpé mi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nukɔnyiyi ná tín nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖ'é kɔn. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Dɛ̌dɛ̌ bíbló ɔ́ wɛ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tín nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná wá mi mɛ e nyí hweví lɛ́ɛ gɔ́n, bó ná ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, planète e ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ nukɔnyiyi ná tín nú mi, bɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖé ɖe ɔ́, mi ná gló wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn, bɔ mi ná se miɖée sín gbe. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a ja nǔ ɖěbǔ bló gbé ɔ́, hwɛ ní lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ cóbó bló nǔ ɔ́. Có mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɖésú ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. A nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, amɔ̌ nǔɖuɖu ɖu zɛ xwé wú, nǔ ɖěbǔ bló zɛ xwé wú ɔ́, é kún wa ɖagbe nú agbaza towe ó. Azɔ̌ towe sín ali jí ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tɛ́nkpɔ́n, bónú nǔ ɖěbǔ ɖé a ja bló, azɔ̌ ɖěbǔ ɖé a ja wa ɔ́, nǔ e a nǎ zán bɔ é ná nyí nǔ qualité ɔ́, é wɛ a nǎ zán nú client towe lɛ́ɛ bɔ yě ná dó kpá we. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Dame Rabitan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ sísí Mawu gbɛɖótɔ́ tɔn ɔ́ ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn jí, bónú awǎjijɛ ɔ́ ní tín nú mi. A nǎ ylɔ́ mǐ ɔ́, a nǎ ylɔ́ 96 44 90 89.